On est rentré chez moi, j'ai entamé 1 litre de vin et on a bavardé. Cass et moi, on n'avait pas de problème pour parler. Elle parlait, j'écoutais, je parlais. La conversation roulait tranquille. On avait l'impression de découvrir des secrets ensemble. Quand on en découvrait un bon, Cass riait de son rire à elle. On aurait dit la joie qui sort de la flamme. Tout en causant, on s'embrassait et on se serrait l'un contre l'autre. Ça nous a chauffé le sang et on a décidé de se coucher. Alors Cass a enlevé sa robe montante et je l'ai vue. Une cicatrice affreuse en travers de la gorge, large et profonde. J'ai crié du fond du lit. « Putain, mais qu'est-ce que t'as fait encore ?» « C'est l'autre nuit avec un tesson, un coup d'essai. Quoi, tu m'aimes plus ? Je suis plus jolie ?» J'ai tiré Cass sur le lit et je l'ai embrassée. Elle s'est dégagée en riant. « Il y a des types qui me filent les $10. Je me déshabille et hop, ils ont plus envie de baiser. Je garde les $10. C'est très drôle. » Très. Je meurs de rire, Cass. Je t'aime. Arrête de te démolir. T'es la fille la plus vivante que j'ai jamais rencontrée. On s'est encore embrassés. Cass pleurait sans bruit, ses larmes gouttaient sur ma peau. Ses longs cheveux noirs m'enveloppaient comme le drapeau de la mort. Notre étreinte fut lente, obscure et merveilleuse. Au matin, Cass s'est levée pour préparer le petit-déj. Elle avait l'air calme et heureuse. Elle chantait. Je suis resté au lit, je savourais mon bonheur. Cass est venu me secouer. « Debout les morts ! Débarbouille-toi, lave ta queue et viens becter, je t'invite. » Ce jour-là, on est allé à la plage, en bagnole. Un jour de semaine, désert et magnifique, à la fin du printemps. Les clodos de la plage dormaient dans leurs guenilles, sur l'herbe, à côté du sable. D'autres étaient assis sur les bancs de pierre et partageaient une triste bouteille. Les mouettes tournoyaient, follement indifférentes. Des vieilles de 70 ans et plus étaient assises sur les bancs et parlaient de liquider des héritages laissés depuis longtemps par des maris, lâchés au train et achevés par la connerie. Pour tout dire, il y avait de la sérénité dans l'air et nous avons marché un moment avant de nous allonger sur l'herbe, sans un mot. On était bien ensemble, voilà tout. J'ai acheté 2 sandwichs, des chips, des bières, et nous avons déjeuné sur le sable. Puis j'ai serré Cass contre moi, et nous avons dormi une petite heure. C'était meilleur encore peut-être que de faire l'amour. Filer ensemble dans le sommeil sans la secousse du désir. Nous sommes revenus chez moi et j'ai préparé à dîner. Après le dîner, j'ai demandé à Cass si elle voulait vivre avec moi. Elle a pris son temps, puis elle m'a regardé et elle a dit « non ». Je l'ai reconduite au bar et je l'ai laissée après un dernier verre. Le lendemain, j'ai déniché un boulot de magasinier dans une usine et j'ai terminé la semaine en bossant. J'étais trop crevé pour faire autre chose, mais le vendredi soir, je suis retourné au West End Bar. Je me suis installé, j'ai attendu Cass. Les heures ont passé. Quand j'ai été bien bourré, le barman a parlé. Désolé pour votre petite amie. Quoi ? Vraiment désolé, vous n'étiez pas au courant ? Non ? Suicide. On l'a enterré hier. Enterré ? Et moi qui guettais son arrivée ? Comment avait-elle pu faire une chose pareille ? Ses sœurs se sont occupées de tout. Suicidée ? Je peux vous demander comment ? Elle s'est ouvert la gorge. J'ai compris. Donnez-moi à boire. J'ai picolé jusqu'à la fermeture. Cass, la plus jolie des 5 sœurs, la plus jolie fille de la ville. J'ai réussi à rentrer avec ma bagnole et je suis resté à cogiter. Quand elle m'a dit ce nom, j'aurais dû insister. Au lieu de me taire, je lui avais demandé de vivre avec moi et ça l'avait touché, j'en suis sûr. Dans cette histoire, j'avais été trop réservé, trop distant, trop flemmard. Je méritais de crever, je méritais sa mort, j'étais qu'un chien. Et là, j'insulte les chiens. Je me suis levé, j'ai déniché une bouteille de vin et je l'ai vidée comme une brute. La plus jolie fille de la ville, Cass, morte à 20 ans. Dans la rue, ça klaxonnait. Les types appuyaient à fond, ils insistaient, j'ai balancé la bouteille et j'ai gueulé « Fermez-la, fils de pute !» La nuit tombait lentement. Et c'était trop tard.